Kamu. Ini, satu, dua. Balapan. Nanti sendirian lagi. Kenapa? Nomo zatuama, enoni-nö, keluarga, irugi na'ina khö mbanua, ya'ia sa'ae So'aya, zohalöŵö si sökhi nitohugö khö nonoma, talifusöma Arif ba zi ma'ökhö andre So'aya, tefalua halöŵö wamara'usa tanga. Andrö börö da'ö So'aya, mofanö ndra'aga moroi ba nomo andre. Kemudian, sekaligus acara prosesi, tentunya itu tidak, Itu ada apa? Yang kedua mempelai bersama dengan bapak, orang tua, dan pendamping. Kalau berdoa, ini juga prosesi adalah kedua mempelai, keluarga, bapak dan ibu. Ada tadi ada sakit bagi. Tadi kita apa? Kita apa? Ya. Ada yang boleh ada ya? Oke, kedua mempelai. Kosong, ya, bisa, bisa. Mau isi mana, Pak? Ya, sofa ada rasa dua bangku. Ya, oke. Ya. Oke. Ya. Manunö ita Kumasuk Ruang Maha Kudus. menikah dengan yang sama, tetapi iŵa'ö ba engkau menikah dengan yang berlawanan. Kata kunci di sini, imane wanguma'ö lawan. Tentu na lawan andre ba ama ina, hewisa mirongomi na lamane lawan andre berarti si bertentangan, si berbeda. Asese lamane ba miso kecelakaan, lamane hana wa tabrak ira, lawan lagak kami berlawanan arah. Tentu hadiza lö ama ina tabrak dan fagobi, adudu, tekiko, ba lamane ba bölö-bölö zi tara. Da'ö zalua ira ama ina. Tetapi kata lawan nifamane ba zi mate berlawanan dengan kejadian itu, iŵa'ö ba danga andre bahwa lawan jenis. Betapa luar biasanya Lowalangi andre ira ama ina bahwa sindruhunya na lamane berlawanan andre berarti bertentangan. Tetapi bagaimana ba zi mate berlawanan, ada sebuah arah yang akan menghasilkan keharmonisan. Sayang, ba wa'auri ba gulidanö andre, si mane niŵa'önia ba zi mate andre, lö u'ila hana wa i'ofo andre, i'utamakan imane ba mula ba daroma li andre, ira alawe. Hana wa ira alawe zi oföna iŵa'ö. Ira alawe ba na mu'o'ö li ndra matuara hulö na li Zo'aya. Padahal si oföna ifazökhi Lowalangi ira matua tenga ira alawe. Ama ina niŵa'önia ba zi mate andre bahwa istri harus tunduk kepada suami, berarti ada sebuah ungkapan nifamane ba zi mate andre, harus taat, setia, komitmen, dan lain-lain sebagainya. Batönia, ba tobali sambua ösi zi darua andrö, no ebua ndra matua. Sinangea mitöngöni, mi'erenusi, ba mi'o'aurifagö daroma li andre, ba wangambatömi, ni'otomosimi ma'ökhö. Falukha fa'ohahau dödö, ba lö mamalömalö si falukha howu-howu. Fatua khöma fefu ba zanenge Lowalangi. Wa'omasi ndra'ugö halö na matö, ini'ö Danika Permata Hati Harifa andre. Hadia öfabu'u, göi föna Lowalangi. Ösindruhugö wangomasi'ö ba wamosumange ya'ia. Wolo'ö roisa Lowalangi, fahasara dödömi wangawuli fa'atulö dödö. Hadia lö falöi ndra'ugö khönia, irege ifabali ami fa'amate, na moroi ba dödöu, ba tema ligu moroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Ya'ugö Danika Permata Hati Harifa, hadia öfabu'u khöma fefu ba zanehe Lowalangi? Hadia öfabu'u khöma fefu ba zanehe Lowalangi? Wa'omasi ndra'ugö ötema'ö tobali föna batöu, ari gulima döla mbanua andre, hadia öfabu'u göi föna Lowalangi? Ö'osindruhugö wangomasi'ö, ba wamosumange ya'ia, wolo'ö roisa Lowalangi, fahasara dödömi wangawuli fa'atulö dödö. Hadia lö falöi ndra'ugö khönia, irege ifabali ami fa'amate, na moroi ba dödöu, ba tema ligu moroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Iada'e mifabu'u, mifaduhu'ö mbu'ulimi föna Lowalangi ba zanehe mbanua Keriso, wa edöna ami ba wangotomosi fongambatö andre ba faoma mi'otahögö lawunia. Ya'odo Arif Budiman Telaumbanua, ufaduhu'ö ba ufabu'u föna Lowalangi ba zanehe mbanua Niha Keriso, wa utema'ö ndra'ugö Imelda Ika Permata Hati Harefa tobali fo'omogu. Ufabu'u wa u'omasi'ö ndra'ugö, lö faröi ndra'o, he ba wa'omuso dödö, ba he ba wa'abu dödö. Ba u'onorogö tödö ba wamönökhi ngawalö zoguna khöu, he ba mboto, ba he göi ba noso, molo'ö fa'abölögu ba ba zomasi Lowalangi. No ifondrondrongo wa'omuso limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi, yaduhu. Ya'odo Imelda Ika Permata Hati Harefa, ufaduhu'ö ba ufabu'u föna Lowalangi ba zanehe mbanua Niha Keriso, Wa utema ndra'ugö Arif Budiman Telaumbanua, tobali fo'omogu. Ufabu'u wa u'omasi'ö ndra'ugö, lö faröi ndra'o, he ba wa'omuso dödö, ba ma ba wa'abu dödö, ba u'onorogö tödö ba wanönökhi ngawalö zoguna khöu, he ba mboto, he göi ba noso, molo'ö fa'abölögu ba wa'omasi Lowalangi. No ifondrondrongo ba bosa limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi. Yaduhu. Iada'e, tefalua ba wame'e laduru, ba khöda si daroma li, ba ma'andrö dania khöda keluarga, ba wame'e khöma lain. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha-Nia Ni'amoni'ö, tema'ö laeduru andre, si tobali tandra wa omasigu, ba fa lö faröi ndra'odo khöu, ba zi sandrohu fa'aurigu. Yaduhu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha-Nia Ni'amoni'ö. Tema'ö laeduru andre, si tobali tandra wa'omasigu, ba fa lö faröi ndra'odo khöu, sagötö fa'aurigu, yaduhu. Lowalangi sindruhu fa'omasi, Ya'ö zamaböbö ya'ami khö Kaini ba zi aetu. Ba ya'ami si mu'asa ma'ökhö ba Lowalangi, ba lö sa'ae samabali ami. Ba ya tamöna ami howu-howu, howu-howu ba mboto ba noso, howu-howu ba ma'uwulangi Lowalangi, ya tobali ami nifatörö Lowalangi ba mu'asa. Me no lolo ba Keriso ami, me ha sambua ami, i'otarai ba aetu, Lowalangi zamaböbö ya'ami, ba lö sa'ae samabali ya'ami, i'otarai ba aetu. Ya.